қайда отыңды, палуан айыр затыңды. Өзбегімді көпкәрі, халал айыр затыңды. Құрады тұрыңды тұрса, құрмат кесең құрады ұзап сұрыңды байты. Жасыр ғани жамбаның намыдан Бұрнар тұя Үйдерлер Пөрінгісі Пөрінгісі Халал Майдан көпкәрі кім зорлыгын айтады Алқышласа мұхлислар Зор айырар палуанлар Абыш палуан қайдаса Бойчы бар ұқсаман Жасыр бойның атыда Халал болсын затлары Қайда қайда бойчы бар Ұқсаманге омат яр Айыр